Mas Bro, apa kabarnya? Ini adalah batang lengkuas atau juga kita sebut dengan batang laos ya. Kebanyakan umbinya untuk bumbu masak, dan air lengkuas ini bisa kita manfaatkan untuk obat batuk. Sebelumnya kita potong dulu ujung batang lengkuas ini, satu, dua atau tiga, untuk pengambilan airnya ya. Dan jangan lupa cara pengambilan airnya kita lakukan pada sore hari, dan pagi harinya bisa kita ambil. Setelah kita potong ujungnya, kita tutup dengan plastik. Kita tutup dengan plastik seperti ini. Lalu kita ikat dengan karet. Batangnya tadi kita ikat dengan karet ya ujungnya. Agar airnya menetes ya ke dalam plastik ini. Setelah siap kita ikat, dahannya ini kita ikat juga dengan tali. Agar airnya gampang keluar ya, menetesnya. Jadi kalau berdiri otomatis tidak keluar airnya. Ini caranya. Setelah kita ikat, kita biarkan aja sampai pagi. Oh ya, jangan lupa ya, metode ini bisa kita lakukan pada sore hari. Ini hasil yang kita lakukan pada sore tadi, pada pagi hari ini. Ini hasilnya, hasil airnya yang kita dapat ya. Bisa kita lepas pada dahannya, kita buka aja. Kita buka karetnya ini, ikatnya. Ikatnya kita buka.
Gila bener.